Ora ta presente na Boneiru. Dikon? Esaki ta e luna di Rincon, selebrashon di Rincon. 30 di aprel Rincon bai ta full ambiente. Nos 24 Ora ta ekinana pa asina nos por kubri delaste un evento ku tin a yega na e dia di 30 di aprel i nos e kombersá ku Diana pa asina nos haya sa mas informashon kiko tur tin den e dianan aki venidero. Wèl, ami bisa bo sinseramente nos tin basta un par di dia kaba ku festividatnan pa kana yega dia di Rincon. Nos a inisiá for di den prinsipio di aprel. Anto awor aki ya nos ta manera kanando pa yega den e e kulminashon kaminda ku e aktividatnan bira ta un tiki mas intensivo. Ku bo ta haña kaba ku bishitantenan tei. Nos tin vários kos. Nos tin selebrashon grandi di Foyan Boys. Foyan Boys ku su selebrashon di 30 aña tambe ta bai ta den Kaya EB Santiago. Nan lo tin akinan un sitio espesífiko kaminda nan ta risibí tur nan invitadonan anto pa nan selebrá en grande e 30 aña di nan eksistensia komo e banda krioyo di Rincon ku a ku a lanta 30 aña pasá. Despues di e aktividat di Foyan Boys, nos ta haña dia 26, tambe ta un dia sumamente interesante, paso dia 26 nos tin e aktividat di Kunuku pa Kunuku. E aña aki nos tin un inovashon, algu spesial ku nos ta ban honra nos kunukeronan. Kada esenario di Dia di Rincon, ku ta total seis, Den henter e rondó di Rincon, seis esenario, kada esenario ta dediká na un kunukero aktivo di Rincon. E kunukero aki lo haña oportunidat na es esenario aki pa demostrá tur su produktonan di kunuku i tambe haña un honramentu, ke bende e ta wòrdu honrá di parti di nos hendenan di Rincon komo un kunukero aktivo ku a sa di mantené e tradishon di bida di kunuku. Aktivo. Pues di kunuku pa kunuku ta tuma lugá dia 26, anto nos ta pasa atrobe esenario pa esenario lo tin bandanan manera JC and Friends, Foyan Boys, Hashtag, FMK, diferente banda na tur e seis esenarionan ku lo trese músika, anto tambe pa nos haña disfrutá huntu ku e kunukeronan. Despues di e aktividat di Di Kunuku pa Kunuku, nos ta ban selebrá tambe ku Luis Moca, ku lo tin su konsierto den stadion di Rincon bai te den oranan di mardugá. Pues asina mi ta kontando bosan tur loke ku tin i tin mas, paso 27 nos tin Simadan di Shon Kai. Esei ta den parti nort di Rincon, kaminda einan tambe nan ta bai rekordá kon Simadan di Shon Kai tabata tuma lugá den pasado. Dia 28 tambe tin aktividat, esei ta mas konsentrá den sùit di Rincon, ku ta topami den Kokorobí, atrobe bo ta bai haña presentashon di bandanan popular, Krioyo di Rincon i esan tambe ku ta bini di Aruba, di Kòrsou, tur lo haña momentu pa nan presentá den Kokorobí. Ora nos sali di 28, nos ta drenta 29. Dia 29 nos tin e antesala Dia di Rincon, ku ta e parada di nos hóbennan, nos muchanan di skol huntu ku nan maestranan, dosentenan, ku ta marcha den kayanan di Rincon pa nan tambe demostrá e amor ku nan tin pa nos kultura, pa nos kosnan di ántes, pa nos tradishonnan. Esei ta 29 atardi. Despues ora ku esei kulminá den kare di shetornan asina, tur hende ta keda den kaya pasobra ku nos ta kuminsá ku e Ban Topa Dia di Rincon, ku na esenario prinsipal na sentro di bario den área ei lo tin presentashon di diferente bandanan. Anto nos tin algu nobo tambe e aña aki ku ta e aktividat di trailernan den Union. Esei ta tuma lugá na entrada di Rincon. Akinan nos ta bai krea un espasio kaminda tur trailer por alohá nan mes. Nan ta bai haña tur e akomodashon nesesario pa nan por laga nan trailernan einan. Pero lo bai tin dia 29 entre ocho or pa dies or un momento pa un un pa un. Ke men di ami ta toka, ora mi kaba esun ta toka, asina nos ta traha un un ronchi kaminda ku trailernan den union kada un ta duna otro tips en tops pa nan por ta bon prepará pa dia 30 nan subi kaya. Despues nos ta kana yega dia 30 mes, ku ta e Dia di Rincon ku nos tur ta anhelá pa yega. Kaminda ku nos tur den union ta bai selebrá e dia tan spesial aki ku ta 30 di aprel, Dia di Rincon.